takokte bukhuk jong norni bagui belai no nangkoma kaisa kothoma tubi faikya tok bai kaisa bufangni borok gwnini kothoma norok naitung ani video no choya kwrwi o kothoma wngkha kaisa tokthu tei bufang borok gwnini kothoma kaisa tokthu bini thangwi tongmani bini bwsani logi logi khe tokthu bo bwsabo tokthuni logi logi khe bini thangwi tongmani afuru tisa kinaro thangwi tongfuru tokthu aro nukha bufang tongo tokthu aro puila bufang tongmani a bufang no swngkha ang nini aroni bedek tongmani bujugo a jagao ani bothop salamde mano ani bagui tei ani bwsani bagui tai ani tongthangni bagui nok salamde mano hinui swngkha hinkhe a bufang afuru mana khairwkha direct no mana khairwkha aro allow kwrwi hinui bufang no koisuka haifano allow khaliya aboni yagulo botai kaisa bufangni aro thangkha a bufang no bo same question chungkha a tokthu ang nini bedego ani bagui tei ani bwsani bagui bothop salamde mano hinui swngkha a bufangge bono allow khairwkha bo saka salamano kunu wngya ani oro salamano hinui a bufangke bono saka a tokthu aro nok salamwi bini bwsa rok bai aro kaham khe no tongwi tongkha aboni salja salini yagulo tamo wngkha hangkhe a je bono mana khlainai puilani bufang tamo wngkha hangkhe bufang joriwi klai thangkha bufang joriwi klai thangkha twiyo klaiwi twiyo kochogwi tongkha hingkhe kochok tei kochok se a bufang ganao sogwi tongwikha hingkhe a tokthu nukha bufang twiyo kochogwi tongmani a je bufang no saka ang no jefuru ani bothop salamnani safuru ani chikon chikon bwsani bagui nok salamna safuru afuru nung ano mana khlai rwkha nung ano salamna rwliya nadi tini nung tamo wngkha aboni sumchokni bagui nung tini sasti mana nangkha tini nung je biri mano klai tongmani aboni bagui ni mano hinui saka a tokthu bufang no a bufang twiyo klaijak a tokthu no saka ang no abagui se mana khayo tamni bagui hinkhe ani bedek komjor wngwi thangkha tai ang saimano ang dakti no joriwi klainai hinui abagui se no ang mana khayo nung tai nini chikon chikon bwsa aswk naithokmani norok ang no tai nini bwsani langmano jwngjalo khiklaina muchungya abagui se no ang mana khairwkha o kok khnawi tokthu wanachakha wansukha bo ani tai ani chikon chikon bwsani langmano banchirina bagui se ano mana khayo angkhe bono tini obahai jwngjalo nugui munuyo hai hinui wansukha tokthu takokte bukhuk song ang norok no abono sana muchungo o kothomani kokhe haisi jefuru no kebo mana khayo eba nung kebo no mongsosuk sankhe nono mana khaikha asawusu anti bo ingmano bonini kahamni bagui saun jemon nini nukhungni borok nini jati song tai nini sai okora nono kuno mongsa khlainani mana khaikhe sing joli jago bosini bagui kahamni bagui si sao sob somoy no okora rokni kokno hanna ta wansukdi baksa baksa tongusini bai kaham sana phiaba joto borok haina saya abagui takokte bukhuk song ang norok no abono sana muchungo singno je mana khayo sini lamo je engo abo beba kahamni bagui no engo ang kha khayo norok ani video no chajakha nanai norok ani video no chajake like share comment tai je subscribe khaijak rok subscribe khaina ta pokdi hambai।